Иннокентий Михайлович Сосин «Остуоруйалаах киэһээлэр» кинигэтиттэн «Кыралары атаҕастаабат буол» остуоруйа. Уолаттар тэлгэһэлэрин иһигэр оонньуу сылдьан, эһэлэрэ үлэттэн кэлэрин ээр-сэмээр кэтэһэллэр. Сотору-сотору олбуор аанын диэки көрбөхтүүллэр. Арай эһэлэрэ газик массыынаттан түһэн олбуорга киирэр. Уолаттар киниэхэ утары сырсан тиийэн икки илиитигэр хатааста түһэллэр: «Тукаларыам, төһө бэккэ сырыттыгыт?» Оҕонньор уолаттары төбөлөрүн имэрийтэлиир, биир-биир сыллаталаан ылар. «Үчүгэйдик сырыттыбыт, Кешик остуоруйа кэпсиэх буолбута», Коля убайыттан урут түһэн кэпсии охсор. «Бэрт эбит, Кеша, остуоруйаҕын кэпсээ эрэ», эһээлэрэ олбуор иһигэр киирэн Тузик таһыгар ыскамыайкаҕа олорунан кэбистэ. «Бэйи, мин эйиэхэ тугу кэпсиэх буоллум этэй?» Киэсик кэтэҕинэн эһэтин түөһүгэр сыстыммахтыыр. «Оттон куоскалаах кутуйаҕы Кырдьык, арай биир ыалга мааны баҕайы куоска олорбут, оттон куукунаҕа муоста анныгар кутуйах уйаламмыт. Куоска ыалга мааны оҕо эбит. Сарсыарда аайы сирэйин ып-ыраастык суунар, баттаҕын ньалҕаарыччы соттор, бытыгын туора мэринэр. Ол кэннэ сүөгэйдээх күөрчэҕинэн, күнүһүн сыалаах этинэн, киэһэтин арыылаах алаадьынан аһылыктанар. Оттон кутуйаҕы ыаллар абааһы көрөллөр. Түүн хараҥа буоллаҕына, бэркэ сэрэнэн, тула өттүн мананан, куукунаҕа тахсан ас тобоҕун булан аһаан хачыгыратар. Куоска аска тотон өлөн ас тобоҕунааҕар буолуох көннөрү килиэби даҕаны сиэбэт, Күн-түүн аайы улам-улам уойан-тотон, биир кэм мөлбөйөн, түүтэ-өҥө тупсан иһэр. Арай биирдэ кини үчүгэй аһыттан салҕан хаалбыт, кутуйаҕы тыыннаахтыы тутан сиэҕин баҕарбыт. Киэһэ кунаҕа тахсан, кэтэһэн билиитэ оһох кэннигэр саһан олорбут. Кутуйах эрэйдээх бастаан тугу даҕаны билбэккэ, бэркэ сэрэнэн тула өттүн көрүнэн, аргыый аҕай сыбдыйан куукунатыгар тахсыбыт. Куоска кутуйах муҥнааҕы көрдүм, көрбөтүм диэбит курдук саспыт сириттэн ыстанан кэбиспит, кутуйах бэрт сылбырҕатык ыскаап аттыгар сытар кипиир бытыылкатын иһигэр киирэн хаалбыт. Куоска кутуйаҕы тутаары бытыылканы үҥкүрэҥнэппит, иһигэр атаҕын уган көрбүт да баппатах. Кутуйаҕы кыайан туппатах, онтон олус кыһыйбыт, хайаан даҕаны тутарга санаммыт. Күөгү булан аҕалан, килиэп хатаран баран онно мэҥиэлээн тутаары санаммыт. Ол кэннэ күөгүтүн аҕалаары саалаҕа барбыт. Кутуйах куоска барбытын билэн, бытыылка иһиттэн тахсан килиэп хоруоскатын уоппутунан хороонугар куоппут. Ону куоска көрөн эккирэтэн, муннук диэки муҥ кыраайынан түһэн кэбиспит. Кутуйах муоста хайаҕаһыгар түһэн сылыпыс гынан хаалбыт. Куоска муннукка тиийэн сүүһүнэн анньыллан, өйүн сүтэрэн дөйөн сыппыт. Кутуйах оҕолорун батыһыннаран тахсан, куукунаттан килиэп тооромоһун хомуйан сии-сии, «Бэйэҕиттэн кыралары мөлтөхтөрө таҕастаабат буол» диэн дөйө сытар куоскаҕа эппит. Ол кэннэ тото-хана, астына аһаабыттар. Куоска өйдөнөн кэлэн, утуйар хоһугар баран иһэн, сүнньэ доргуйбутун билбит. Кыбыстан, саҥата суох, бэрт нэһиилэ салбыҥнаабыт. Оттон кутуйахтар муҥнаахтар хороонноругар киирэн, кимнээҕэр даҕаны минньигэстик утуйа сыппыттара.